Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpring se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Tini Agartala sakham nai yagmo nouh wo, EM Suhel Debbarma thanng ye nai ou, akhe brang personal khe rangkho poicha nangkhruh ou YTF ni brouh khe pho. Akhe boro wo nangkhruhnai rao khe, keha khe bo GB hospital wo, keha khe bo cancer hospital wo. Bo brang ni mmung khe Sopon Reang bai Susila Debbarma hing ou brang no. Brang yakchuhmo jora wo thanng ye nai ha, akhe rangkho poicha pho no nangkhruh ha, sorkari babe ya, brang ni personal babe nangkhruhmo ni kaukma se. YTF chini Honorable President Borom Dhirendra Debbarma, bini je chaitokmung bai chwng tini chini khoroknwi chini patient je cancer rugi tongmani borokno chwng belai kheno chwng khobor manwi chwng naina phailaikha tei chini wngwi chwng je mani borokno chubakha tei bwskang salo chwng government bwkhak tei chwng borokno chubalainai, chwng bwskango chini je o patients rokno chwng borokno je hamya sa chwng borokno hamri twlangna bagwi chwng chini bwkhak teibo chwng borokno naikolnai tei election result paimani pore je chini official je chuba bwkhak teibo chwng chubanai. Chwng o dipor jora o ek dui din age khobor information mamani, hingkhe oro chini TTAADC ni Honorable EM tei chini YTF ni in charge borok gwnang chini Sir Suhel Debbarma, bo bai khe khoroknwi khe chwng khoroknwi duijon patient no tabuk o dipor jora o phai cancer hospital o chubachu phai kwlangkha. Masa patient ni bumung khe Sopon Reang, bo Debipur Santi Bazar ni. Tei masa hingkhe Susila Debbarma, bo Longkamura Ramchandra Ghat ni. Hingkhe o duijon no chwng tabuk financial help chubai kwlangkha. Omo bektigoto hoite rwbo chwng, kunu sorkari side ya. Tei bwskangni salo election ni code of conduct bai khe chwng chini haphangni hoite bono chubachu khainai. Akhe joto suh bo aini video no nai ye tongnai rao no nano khakchangmo yaphaih phi ou. Tre video kta mai sohnai ni baoh panda wo nang aini channel